Medina Džambegović. Rođena je u Zenici 1968. godine. Školovala se u Maglaju, Doboju i Sarajevu. Završila je komparativnu književnost i bibliotekarstvo na Filozofskom fakultetu u Sarajevu 1991. godine. Zatim književnost i naroda Bosne i Hercegovine i bosanski jezik na Filozofskom fakultetu u Sarajevu 2001. godine. Zvanje magistra stekla je 2009. godine. 2014. godine upisala je doktorsku disertaciju iz bosansko-hercegovačke književnosti. Uz plodan naučni i istraživački rad, Medina objavljuje i 3 zbirke poezije, Pepeljara i 7 opušaka, Bajka o krugu, Svekolika upitnost. Zastupljena je u više od 30 međunarodnih zajedničkih zbirki poezije u izdanjima Kulture snova iz Zagreba, Udruženja balkanskih umjetnika iz Beograda, Novosarajevskih književnih susreta. Radila je i kao profesorica bosanskog jezika i književnosti u Maglaju, Tešnju i Sarajevu, a danas je poslom i životom vezana za Kairo. Za sebe je rekla: "Nemam potrebu uvijek govoriti, ali imam potrebu zapisati." Svuda postoji mnogo toga gdje umorni pristižu kako bi iščilili boli i sa svime bili sasvim. A može li čovjek ikada znati je li nešto završeno i prije nego li je počelo, ili je počelo tek kada je završeno? U svekolikoj upitnosti mogu sumnjati da su na fotografijama sunčanih terasa nasmijani ljudi istinski radosni. Ti i ja da smo čudo, pored toliko divnih čuda koja se zovu drveće, trava, ptica, kamen. Ja mogu sumnjati da je legendarna Kleopatra imala veliki nos, a slavna Nefertiti bila ćelava. Kako je čovjek posjetio mjesec? Skeptična sam. Ponekad u nečije suze, u sjećanja o siromašena mislima, pristigla iz zabitih dijelova pamćenja, što hučeći i brekčući otresaju drimež vremena. Mogu sumnjati i u komadić zemlje, što nosimo pod cipelom, bez obzira gdje bili. U odluke koje se odlažu, tu se odmah zapitam da li je to nešto ikada i bilo srcem odlučeno. Mogu posumnjati i u stvarnost. Ponekad mi je teško odrediti gdje ona počinje, a gdje završava. Sve se preokrenulo u suprotnost. I ja komotno mogu sumnjati da ono što bi moglo povratiti vid, zaslijepit će. A ono što bi moglo stvoriti novo, uništit će staro. Sumnjati u razne ljepote i ružnoće. Kada skinem šminku sa vlastitog lica, vidim drugu ženu. Posivkaste i ogoljele face, nalik frigidnoj livadi kojoj fali pošumljavanje. Stoga mogu sumnjati u sve i svašta. Danju gledati oblake poput tečnoga zlata, a ne vidjeti da je zasjao i puni mjesec. Slušati škrgutave zvuke morskih valova, a ne čuti pjesmu sirena. Zamjeriti mostovima, što su širi od rijeke, ne znajući da kamen pomno čuva dodire svih koji prođeše njime. I sumnjati u vrijednost vode, dok izvor ne presuši, u kvalitet čaja, čiji drugi gutljaj ne otkriva ništa više od prvoga, a treći donosi još manje nego drugi. Pa ipak, ne sumnjam, gore negdje daleko iznad nas, u administraciju industrije života i smrti, i volim dar nade, koji se uvijek izvanredno suprotstavlja gubitku iluzije.